Ah, ni ma ni. Ca. Ca. Apa? Siko lah. Duduak siko. Ah, bari buduik je, bari buduik je. Bari buduik je nak tantu je. Manga tadi si Arak tu? Tu ah, si apo tu? Tadi nyo majak pai main tali-tali tu dek Bak kan? Iyo. Tu nyo cadiak mainnyo. Iyo, manga ajak cakak tu beko. Deh, ajak cakak beko tangan labiah lah bini lakinyo. Yo sudah nyo majak main tu. Nyo lo nak cadiak tu nak berang, si Mai ka Imai bagai berang inyo. Iyo namo main, manga lo si Arak, elok-elok salah. Sudah. Alih awaknyo. Majaknyo awak main tadi. Beko si Arak gadang beko. Awak nan ka malu. Nyo tu mulai lu. Tapi ang ka bacakak tadi. Lah di apo, nonton disuruah pai dek Kak Imai tadi. Ndak lah bacakak situ. Iyo, makonyo itu, ndak usah main ka situ. Ko abak lu cakak jo laki nyo. Ah, kanai tangan laki, laki le panangih. Nah, nangih, kanai tangan nyo lari pulang laki. Inyo majak main tadi. Tu ibo nyo dek dak bakawan tu, pai lai main. Iyolah, tu mah, kalau apo si Arak ko, ko cakak wala gadang ko. Laki yo beko mangadu lo nyo ka bini. Ah, beko bini lo manyarang. Tangah tu. Ai, Bak. Lah je, kalau ka bacakak, jan main-main lai. Lah masuak dalam lai lah. Buek gapo tu lu ah. Ma, Bak. Cari piti lu, kalau ado piti masuak ah.